Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv yuav coj peb los keb khais txog a kas hais tias lub xov tooj es koj yeej paj lub xov tooj paj xim xaj nyas nce ntsuab siab ntawd na yom, puv nkaus li tab sis lwm tus ho hu tuaj rau yus tsis laib li no na yom. Ces hnub no kuv yuav coj peb los paub txog hais tias yog li ntawd ne peb yuav mus keb khais li cas na yom. Ces yog li ntawd leej twg muaj npa nham txog xov tooj, muaj npa nham es yus yeej paj pov kab tib tab sis lwm tus hu tsis laib yus no ces los peb mus saib ua ke na. Ces peb mus rau lub khaj tab khaj uas ntawm no na yom, txhua txhua lub xov tooj yeej muaj khaj tab khaj. Tej lab luj nws sib txawv tab mas koj mus li no na, mus rau qhov hais tias xim leb khwv khaij mws thwj no na. Taum kiag los mus no ces nej yuav los mus saib qhov hais tias tab tuaj kaj toj kaj khub kham no na yom. Na ces peb sawv daws los kab no na, ces taum kiag los mus hauv no, ces nws yuav hais tias block npawb thos uas yus tsis laib npas thwb cia na yom, thiab block tus npawb uas yus tsis paub txog no ces yuav tsum muab piv kom tag rau qhov tias yog nej muab ob qhov no paj li no no ces cov npawb koj tsis npas thwb cia koj lub xov tooj ces lawv hu tuaj rau koj tsis laib li, tab sis yog cov uas koj sau npe cia lawm ces lawv hu laib tuaj na. Ces nws piv ob qhov no xwb ces tau lawm, keb khais tau lawm na. Ces yog li no kuv yuav muab sim hu rau peb tau saib na. Tam sim no yuav muab sim hu lawm na, muab ib lub coj los hu nkag rau qhov tias thaum xub hu tsis laib os ces npaj no ces kuv yuav coj los sim saib puas hu laib na yom. Hu laib lawm na, tam sim no hu laib lawm ces txhais tau hais tias phaj lawm na. Ces cov phooj ywg nej leej twg ho los sim li no thiab na, yog tias nej muaj npa nham no na.